Olá, maluk sira. Jonas ho Mili ne'e, ami sei ajuda ita-boot sira oinsá atu halo rejistrasaun ba kompetisaun filme Juventude Timorense 2024. Tinan ne'e rejistrasaun kompetisaun FFJT 24 nian sei mudansa uitoan ho tinan rua liubá. Tanba kolega sira sei rejista liuhusi prosesu online de'it. Lalika dada naran uitoan kolega sira, mai ita bá direta etapa rejistrasaun nian. Vizita CPA nia média sosiál. Klike CPA nia post, maneira hodi rejistu FFJT 24 nia informasaun relevante sira. Haree iha flyer scan hodi aplika. QR code ne'ebé ita scan sei lori ita ba iha link rejistrasaun nian. Bele haree tema ba FFJT 24 nian, type ita-nia grupu nia naran. Hili totál kru ne'ebé ita-nia grupu iha. Aneksa kartaun identidade husi kada kru. Aneksa portfólio. Preenxe grupu nia razaun tanbasá hakarak partisipa iha FFJT 2024 ida-ne'e. Ita bele pasa tempu lalais hodi bele koñese no hetan informasaun ne'ebé karik ita seidauk hatene relasiona ho FFJT. Bainhira remata no ita sente katak dokumentu nesesáriu sira ita kompleta hotu ona, klik kirim hodi submete no automatikamente ita rejista ona ba FFJT 24 no grupu WhatsApp FFJT 24 ne'ebé Komisaun CPA kria ona. Ba kolega sira ne'ebé konsege halo rejistrasaun sedu, sei iha vantajen ba imi se bainhira akontese erru ka fallansu ba imi dokumentus. Komisaun organizadora sei informa ita-boot sira atu bele hadi'a ita-boot sira dokumentus. Miranda Jonas, sign out. Adeus.